Hello, haimena zu tinggi ma i, chuna ka kunta 6 ze minute 5 da. Ze anui service railangbe service gu ra hangge, tepe ka kha la da, ze pia da, mina daizeu ge wang leu mi, mina wangkeu mi, wangchang mi, chile i nangnui zu teilia bu. Tew lu pui tane, video ze dang dui ra da. Singer pui kena leu tewbe kai ra da, lu ze keke zu rengabe leu, rilumbe leu tewbe ramme le, i pechui pechui e nangnui zu teilia bi ra lei, wangchang langme zu le ze, ai zu dam gai da. Chui, chuna ka i tepe ku da. Zene. Hello guys, moi pungchise girja do. I wangchang da. Ki wang rai, wang ri lang pe da ze. Zang na de le, tew chi lang pe kena da. mak lei ne, cheu ze crusade tingtiang ra da, zai sarabe peu crusade zene, anui gu Reverend Hareipame, Reverend Hera du lei tu gai ki lei, kacheube rang lei. I, anui du ranglia bam suage, Anson Renggabe rang gu. Aige, Nairam church member ne makbe, apuinam ramme i kehungme, Hera sam ge, puina kat tewme, hereu ze temi ze, Hera ngeu tew lei ze wangme mina Nairamme church member makbe, samsam du lei ngau lei, nchui sang lei. Hera ne rang lei, hapau sai, ai nang ne wang ku lau ze lei. Tingwang ne, Job sigi ngau lei. Nang ne wang ku lau ze lube. Ya. Pat ne pat, gu ne gu ne wang ku lei ya. Zebe ne Satan ne Tingwang gu reply tewbe. Samsabe tak pi ne lu. Tingwang ne pesu ne kume. Aige ze nang lui ne wang ku ruge. Tingwang chang ne wang ge. Nang dare ne wang ku lau. Gu ne gu pat ne pat ne ya wang ku lei. Ngkeu ngkeu hang gu ne ya wang ku lei. Nang di ta lei gu. Chige Tingwang pera ta ze, tat di na, Satan tat di.